Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Buyamono kigima umurigirira bw'Ensoko kwegena kwane bunani gogendete kwegokya kurugaiga Ensoko TV nabo igokwe konyoro bosemia kubatikana nemerubiri agenderete gogochera naende buna botambe ritkorya rero ritkorya Jumatano kera botambe tokumirana no moino ribweri tukochensa nibire cyabono botuko kera toguchikomerana no moino ribweri tkorya rero uyugo chikobaga gotwerera umuganoye kai karansango uyikwigo umuganoye Jacqueline Mora uyugo chikotwerera nga yakinerete nande ngana nero rumurigereria ntageto manyenga Jacqueline Oyoiga ni garu muiboru bwense ya Kenya uyu uchita sense ya America maiga ya kugenda sense ya America kanyora bwa tuburire bwa kwanza lakini ogosemeria nkorororonga nonyo urwarite uburuire bwa kansa na chitaka bwena igonga tochiare enekinga nkoberorororega erinde onyare koba gaukumanya umuganoye naki akinete akagenda gusekera nyoto buriro bwa kansa muna butambekera kwa nyorre oroboti ngani go bwa tuburiro bwa kansa muna mokenyo nde bwensi gose muna mwanya bantu nde bwensi kora twarure feeling nga what next Jackie karibu sana bia muno nabo gukwani murigereri bw'Ensoko motebi na kyokurukwa naramu kunira keiko erindo mwerero muganunga Jackie utugukwana nere orumuyiburu bwa Kenya uchita akamenya America ninki kiamorete Kenya naende ekeranyorete kansa umaite bonega maswari angeire kuhiti asomo gusyo kurigete butko bwa bonega mumanyinga yoibeire gocha erinde togenderera sensemende umoroberi. Okay, samarietane kuroku Jacqueline Mora mukaya seito boiborwa igere Nyanguru ya Marani lakini ogokinera kwane tinkinere timono Nyanguru nchie tororo after my high school ekera nakorete class kiane ye 12 mono nkinerete Kisii Town yakogera mama garenge na Kisii General na no mono nkinerete Jackie kero kware gukina kero kenda bana mbarenga moibwiri twase family yenu osemore nche ndo mwana kabere sabana batano na babere nincho yo kabere umuseko kabere alafu abandi bakumbwate kurumaega Nyekero kware gukina how was live na igure mamo minone nasi orengene kyugo mabwarenge your mother being a nurse tatu minarenge aroka tata no mwalimu orenge but initially talenge mwalimu ora akolire chigasi nyingi na bete chef na bete na kolete office ya PC Mombasa but around the 80s akaenda back to school akaba mwalimu P1 teacher until his retirement he was a P1 teacher. I was live now nga iguri bonsi mwalimu ne nasi na kibono inu mware wo usena kibogi mabwarenge ncha so teba na kinerete bugima bokongu like bona liria abantu bagoteba nganje ncharanje aturiete gose ntwararite liyo onye liyo maybe twararite kere twarenga bake kere mama chete skuru gosoma nchena my sister omonene ntwatigarite tokurendu na magukuru bono igabuti nkunyura buya na kina kararire gose lakini bugimarende mbwarenge bokongora atebo metandu bagotanga agitoka kinero bugimo bokongo kera narengo mako bugimano bokongo kera mama chete skuru gosoma bugimano bokongo nchenone chindanchi andiete nchiandiete kera ndo moke batirende kera mama kolete skuru akaira na gatuito kabera komo ocha kurete kera kwange babumi okay because bono maite aba magukorongo soka bali bachigusibe kiabo mbali kuinyora ngabana ngo sibigu bale gose bachekiwe bintu bunebyo iri nalienga kinatwale tobo kongo but after mama chete rende obugima mbwarenge bube
ensemo yo endagira ensemo yo kweboya nutware yange yamo ye kanisa lakini nunyebwate akwakamo nabo gasibi kwaende kanisa naende asogosoma kwane nasomete Kisii primary emyaka ya 80 that was a school ya Lenge iguru chinga kiecho ese Kisii town yekwera kana twarenge fees ya 50 shillings per term eyo yarenge chibesa chinyinge naende nobokongo gochinyore ngaki eyo na normally Kisii primary ntwabwate nona abakora emirimo bago tusiberie birasi ntware gwekorera gasi boarding kwarenge no yarenge day but rende nabo yarenge iho day era advance ya chan teri erimo kuira mache muchi kwa mebirasi gose gusiarira kwa busa ntonto ya tingome tibirasi ibirasi bito mbyabwate meetings and bana bali bamaite Kisii primary ya gache tuna ba colony I think engaki ya kale it was a good school because no ne bikoro tonto nkobeka twarenge na ende ne bikoro to byengozi bata gose tiger na bibi ari wanchirwe school ne Chisocks so that side ntwabwate no twali kubeka nabo kubeka mpaka kwagoteru kabisa batirende ntwabegete no yali twali gwetera twali ngobokongo because ninyote one incident twali kwenda kwaya na uniform yane konya yagotire yabekirwe biraka kurwa maliko na ndo bano mwalimu abana bandi batebire tigaturusi chisweta totere ni chianga chiuka. I remember a student here amonja was a pupil by then agon tebinga I took chukotera because no begete biraka again take young and traumatize it tina igwete bija because nona abana bago kine bigori byabono kere muri school manyanga abantu bonsimbare ngaini enche na begete kirina abwate bona yekero kondusiera ini okoba mino mwenya ritenga tinchi korrekana ni biraka byane my voice voice na bwate yogotera lakini ayo tegete kondusi okoba ya ile yobutaka boli kidogo hapa na pale na inde nche nkorora mono igento kiagerete nonye no kuremerwo ko ake na marua because tata mwalimu Olenge and I na nchete tata sana I was a favorite kid ninche tata nchete sana kubwa abana bande bonse PSA family ngimande everybody knows that but gento gitale kongoki na marua radio mtatu minari ari kunywa marua bona kanyura marua bona maiti chibesa chinyinge nkwenda chiri asa marua bona kwanyora most of the time ogo mo komenyera chibesa chiri chia mama mino icho bona chitali koba kubaisana because ro cha bana abalinga twarenge 7 alafu umongi nango temari hapa na pale era atari kunyuma rwichi aerende nyumba cyari gutumika everything igone cyo na chimono cyari gutumika bona kikwari konyora no bole meru obu arengo otherwise onye tali amarwa entu twari gocha komenya ubugima obya because indagerero ntumiseti ngana atebe ngarero ntwara aranchara twagenda batirende buna twamenya tali town mono twamenya tekere nkorigeri ubugima boli twarenge buna chichokora bono engakiri because de mama chire meremo tata nere onyorwe meremo genda gwetera sikiaye sisi tokonya gutanga ali taoni korogota chi box nini bono ekero kupurigereri bono engakiri yakare bantu batarenge bange ngware korora bokong nona abaibuli amshuanga no mama na tata bono iga de batimokire batiba kwete batamanyiti some other issues because it is current ekerbono ko evaluate onye ndiri chirepist cyare ngororo na banta babe tango ntwanyorete ntwagweta sama gokabo kwana bo kari town kwaroro ndi kwenda kwa musaba no ene besa you know moibuli are tamanyiti ere ne mirema kali tamanyiti kendi na ndirende na twabwate gose house managers bako baruka rero ero meta mind tie gasi ya igwasoka buchi town ko tamanyiti tayo manyiti na kikwaze ya rugego bia mono jake ekero kwari gukina gose ekero kwari nge school kikware kwarengerere tinga bono
nguika ngukura form 4 ntagete gento kiriki nkwataete gokora career yawe nereri yaringi nche koruna arengo mwana ana nchete mbenas that inero yaringi ambition yane ese nchwa karumo ngino mina because mama arenge nas na ndebo no muna tu amenyete ari quarters cha kisi general ese tu amenyete no ipara yarenge chinasi cyari gutirimbukira gukinya gitari na marawa bakiba kurwe mirimo so nje karana ari ko barora lirikale bari ko bika chikepu the uniform kwa tamani sana inero yari kogera na tamani mono mbenas. And then generally I think na etu enkoro yoko rengereria abantu bande na amakongu ali bawetera so njena ninganchete no mbona iga keru muntu abwatu muchando onye kinde a position ina nyare ko mokonya ninganchete mokonye na kingi kyagerete ngwa biba enasi gosengwa chitoka benas na bete nas inere profession yane nakora no enkenya kabla niende ata ngambo ono nakikwa nyare tukaranga bono gose nararia kwagere tukaranga bono tigangende chinse changu first Kenya gaiga how long wakorete kwerende kwabere tororo gose how long wa train koba inas Kenya ukama koranga bono it is time ngende chinse cha maikondate maboge mororo Kenya na wagete as a nurse for a total ya emiaka 15 years. Yes. Na chakirete Mtunguni at River yarenge private. Nkaruororo nkaenda gokorega St. Teresa Kitengela yuere aba sister. I worked there for 13 years. Ntararuga ngende Mumbu. Lakini naonekana narenge Mtunguni natemete sana kugenda Mumbu but rende munere kawaida abantu bali gutungaina nguto processor bari barenge chikonmen bato ibirite chibesa lakini mbachi goto processor but rende na nyasa atali mungiti na chitakanya make kaba possible. After how long bono kwa try to kama kugenda nene na temete chinga kichu like kada na rengi Mtunguni na temete ni chibesa nchi asirete but bono after that na bona ale gotema na icho dino ni chi green card of which nkoranga no nyasari ucha kunganjira ngwini na bona ale ucha ko batingenda because chibesa chigo process na bochi ale ucha ko bokomu kogera abaibuli bane mama na my brother bakwete 2004 kagera ngatwara umusigo munene bukurenda abana ba my brother uyu osirete agatiga umongino ye charismatic na nditabwati kwenyara bono nkaimoki umusigo uyu na abana ba minta bake kere mama asirete the last born garingi class 6 no yonde na ro ringi form 3 so ninche na imogeti umusigo uyu bo basomia abana ba minto bono kiriage koko nyora maybe wakane nyumba ya abande wakanira abane school fees na inde muri so nkware ko nyora ko bwate gento keratigare uchiko kolera kende mbia mono inge ko gera bono kwa ruchenga ose tigante mengende chinse chesko ntemo bugimoro mosku mokyo yokweta tina temete jabano konyana ikirase bono menye to bugima bwane nganyete munuraganye munanyasa gupangira actually gento ya happened umuswati nare urenge umusani one twarenge nere kwaya ya St. Monica na inde twarenge abana youth amo agachaka genda agachi for other commitments agachaka irana after miaka mingi kerairana akainyoranga ngokorana arenge St. Teresa agachokorora gose bado nonde gose na rweto enga yachete watebo muswati yera ere gachete convent so kerairana ona agachaka ndigi kerandigia nkamo yani you know na keramo kumira na basani abakuru okogoka na inde bono konyo imyaka ya chire no na basani bali bande twabwate abande basokire mbono nkaragoka njo musani onu iranire nyoro muntu at least ogo catch up ekere
kwa boy kira na maisha ebinto byago kongeire kwanyora omonto naro no konyago bono omosubati oyo bamara bamwabo mbarenge America bone kare tuomirana nchego nagaitire mwabo abwese bamara bamwabo bakomboete twakachapu maragoba natirimbuka guchimwane gachega ikangaki ngo processor wale ngagende ngerenda America agante bimokonye bank statement yawo no nche narenge secretary ye kanisa ona agante binkwane no musasiroti angi bank statement nche kambero bokongu musasiroti orengo ororo komo approach roche bintu bye kanisa mbira bit private ona ngachi kweboli ai nchi komo saba kweboli nkijaki atakirite bank statement nkamuboli what if toranyori ye have a sister agante bigwiche tu are sent something inabo eco work ngana ngamba nabasi no musista orengo ro by that time nabacheta agakoraki agacha kante bit bakombo yo batyo meta basista mbabwata mangana abo normally ebinto byabo tuliko byayerera gwika abande batebe nga yes bono musista yurende keracha kole kwirende akwana nabande bakamwanchira kangi bank statement bono kera naye tu muswati oyo agateba nkwenda ale embassy otema agende akogenda akampromisinga na chakoreki nantemere na inche bono nabo igo yabete nenche bonekera nyora nenche mbachite bagantemera nenche nkaenda nchindi mona chite embassy kanyora evisa nigo kero kwenda kwa bono no musani onero garamiete kiregenda no chibesa ni garamiete by then konyatwa kaniru chibesa chia baibuli baitu basirete igo na abwate some little cash na savings chiane bono do na ende na kole tu muchango icho nanyorete chibesa nke turuchi abana bali nkurenda na batigete maega so they needed some upkeep bakanirwe school fees because yasogo chitokorete kitomanye turagenda umanyenga kibugima bororo from there bono kwachire jaki America eribono kwenda konya kwa nyomiru guse kwagenda badore yanyu mwisi na renge yang I was older but rende I think rende because of challenge chicha maisha kerengo rukenya konyanje nanya konyomo no nyendimo na mondo tayo ntebe tiangire sobo ritayo esogeti ngo twara na renga few people here and there n'umuntu nabago kwanira ono barabona bamaite ntiare wapene but and most of them ntware kogosana it used to be like evil no njenje igitasenga chaka kweboria kanya kweboria nkekebe ngeboria nkekebe tarankwerigereria I'm cute. Mbuyore gasi nimbwate. No muntu otenenerete utari guchukunya goteba nganga. But nkateba bono igento kerororo nje no mukristo. Igento keroro I go down to my knees. You trust the process. Bono nje na through prayer singo I trusting na kinya saa chitakaleta omugako you later. But yenga kina ndi bono ndengereri maybe chishide chitwa eterete my abaibuli bane gukwa mapema na ende nkabuguli musibo ulio my brother because ina ireta abana ba my brother babiri kabachaki koru baby class plus my brother storo chimwane bamenyete maybe lakini rende nona muntu irende ogocharo ngubugimo bono bokongwaro ta kubunyara agwapo so nje bono narenge committed in the church eigo tukanya gusumira igo bugima mpakenga kinya saa chitagoteba sawa bone karo gwachite ngumbu nari kwanyoreto omonto nari nanyoreto mugaga bia mono sana murige bwenso kongaitenga nogenderete kunyora obosemia kwaigura mugano yego jaki no komuro chako mekaiga nere okomeka mekuiga na bwato mugano okwereire gocha buna are gukorera nyasaye na boigo tweresire una nyoreto turuo musani
akanyara koba gakogenda sense ya America abwase amenyete gwika bono iga gototebia renga na gwika gose ninki achite gukora Kenya gusengo amerudi ama alikuja kusalimiana tena aende. Jaki bone karo kwa enda America ndi kwachi kumanyanga nuba tuborere bwa kansa. Uborere bwa kansa na manyete 2021. Yeah, 2021 around June. Nchena abwate symptoms na tebe mna omonto gose ya tebe na kinari kuiwa konyora na abwate omochandare ndankonduma yarenge on the left side mono sana enderi bono ndi yange agukoroma yachagete konduma kera na chita America kuruga njachagete ake lakini kurukale na akatwalire problem ngekere nkoenda mangana ali abasubati na akarumirwenda but bone gacheka bamna yaba savia ake no ginkurugaga nkaenda ngakwe scan bagantembwate some fibroids lakini chirisko ye uterus agante bichu nchi wa affect conception mbiyore so nkaenda America kera naika America I remember litukeli endanja ndomete yani mpaka nkaligamura nabonye wete nkurumunde mbora ninki but ya after kwachira mangana ali abasubati ya tigakoruma yakenda for 2 weeks na ende lilibono 2 weeks before na ende kwachaka kuruma nabo yari kondo maro mpaka nabo kabutuko naenda nara ikaransa ya icho owo isaransa yani kweibunga okweigwa afadhali but ginkoboli abantu bantebia ni kawaida bono mni myaka ikuna gusuka nabo montago chaka kuigwa some abnormal feelings bono ngachanka nyole mirimo ye state ese menyete kere na nyora ya had a very good insurance ya nyagitali but nje bono na bwate muchando okiafya nje na ali kunyetumia mostly ata ngwarengereti na rengereti so umuga kone akaontebia ubwate insurance ingia obono na ndo manyeta basongo mbanga bunantu aba Africa arware tarwara naenda for checkups but intu aba Africa tukuganyanga ganyanga ntaigweti ande nywe penikira ndaiguna kinkoboka so abantebi insurance yobwatu ikaranserete ningia genda nyagitari okoreru no mo checkups ya basubati ngategerera rende nkagenda nyagitari nkaira ngapimwa nkabatebi about that pain na bwate ante bono ko baye pain iwe ikatotume for ultrasound ngateba sawa ngatumwa kaenda ngakoleru after na iranete ngachangatebo machigwa atumirwe cha somo nyagitari ore gynecologist ogenda asigete ogenda uchiko komorora kenanda komorora kangeresa gantebi nimbwate fibroids ne yemo igere nene but agantebi before to akamboli kwanyolira omwana nkamutebia ati nanyora mwana aganteba no nturi guchikorusi uterus yao egento togokora to koira in the office to freeze chikwerende echo chi fibroid chiome chi fall off nkamutebi it's okay akankamuboli mburora agantebia ayikini gento togokorere office you don't need even to go theater aya but agante before totarachikuna tonidetie biopsy biopsy ne test yeria gokoru kumanya gose no bwate kansa gose teiyo anje ngateba ni sawa tokaiwana na litu kolio kogenda nkaenda ngakolerwe biopsy eyo na nakolerwa ngaibwe appointment ya 2 weeks ngirane kuya machibu yes bono 2 weeks ichitarachi kwere wiki yemo yaerire karora gingwa akirwesi mine mirimo nale no wiki ishibere nchira era wiki yemo yaerire nkabwate simi bagante bi appointment yao ya change ukurudi tukogete gochiri tukogete bono 1 week earlier nkiboli nkibago nchencheri batia karana agite sabu nkarali tukeli ni skonde kateba kuna haja ya kuagiu na bonko genda ngende ndole nkibako ndangiriri mapema bone karana agenda abalende no andi na rusetwe biopsy mba koleta another test ba kubeka like a camera in the uterus bari kiri sekende nkero baga amunya gitali akangashwa gantebi it looked normal
hono elingwe pangite kogenda kamenya wakirwe simikinde nyumba nkatebibwa arendo muntu metali kiraba gwaka gotebi inche nyarebe nande ngokora segete ona tebigu schedule appointment nae hone kirachi ko ngatulira nkamuboli okokora na Dr. Wingo njetina ramunyagitali okuruku Dr. Wingo amenya wantenga gale an oncologist gynecological oncologist uka chiero chikabwa ekere yangaka ngate nkamuboli do I have cancer nimbwate cancer alante bitin komanya metali mbago gotebia they don't breach any information umunyagitali bweko gote ante bitin komanya njene schedule na tebutu schedule an appointment nae ono dinayo igaso nkateba haya njetina ramunyagitali okuruku ekento kerororo Ndero nkoenda korora umunyagitali onuri gynecologist so from there we will plan. Okay. Mbia mono sana, mbia mono kigima. Na ngosaba turaenda mutimo kumusini ni kuigure nga bono iga Jackie wakirwe simi. Otebi igunga Jackie no bwata appointment yo chekororo umunyagitali Jackie obukumire umunyagitali yo igantaro chinkeko keruko ngakire simi inche komorora. Kwatiraga bumurigiri togendare nkwene kingwira nande gochaga gerinde Jackie atotenga ekera chietororo ninki umunyagitari amotebete na how was that information ekyanye receive it ekera tebete unga Jackie no bwatu boroiro boiga ayo mona yanda mange nande nginyoranga guchinde ko kwari bagwa umurigiri bwenso kwa kesi mirindo nyara ko bago sange emasemo na Jacqueline uyogendete gotwerera umugano ebumwineri bweriti kori arera tochare nkwira nanda segekeke kire Eye Nensoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi.
Bia mono na endo murigira bwa soka kirando no kwegena bado ni gogendete gotengera egitasene ya Ensoko TV oboroso bwo muguse moroberi bwo muinori buna botambe twasoire ase entunda ya kabere neyo mwerio kero muinori tubiri tukoria rero musubati Jacqueline Mura uyogendete gotwerera omugano egocha buna kinete na gwikabono iga asare. Asante sana Jack na ende karibu aso ensemo yo moroberi. Asante. Karo twendo mutimuko. Gwato tebi nga at first kero kwanyoete simi yogo tebu nga nchore nyagitari ko munyagitari getoga kana nje ya munyagitari iti mumanyiti morochi. Nabona soya toma etenelio kweremia wateba tekoba igo no chiomanye no chiobo munyagitari bwire ngosore gento tokoroka dinayo yani okwanga utatageti kwa mininga nebe igo mangana mabe unditayo tagetuponya pokea batirende ritukeri nabona lakini nkaobwa ngarangiri umuga komento nkamotebi nchungire nyagitari tintegeti kwe ugendie gari tintegeti kwira agante bininki nkamote haya nawo kaniri nchungire akangira kerangirete agandrop era akaira na uchiobisi agante bigukurirwo ngakire simi nje gukui wone karende gari umunyagitari agacha munyagitari oyo akamenya ko noinde room nchebweka akambreak the news agantenga we found the unfortunate yani twanyorete gento kirito tutakagirete akamenya ontebi ngani go bwate endometrial cancer yani nkalera anda agantiga room eyo nchebweka endekyo yani nkalera bono nchikuligereri of which inchenki angogeti style yumo style yokagotiga na support yani I think bositango na enjira nira koleta no ngaide sende counseling yago tebi no abantu ngo bwena bari gocha kwe tante betikende gotatiga ngatolete ngano bwate cancer nero twanyorete bona ganti gaburinde nkalira kera narosete nkabura nkibona ngokora gaga naririre narosire kakira umuga komento nkamotebi nchungwe akamburi nkibanyora nerito moteti nere bo timotebe tibona inde nyobwete bona inde ubwo babundi bwansoire naki ingo cha komotebi nindualite naki ago cha react nera ago cha commentary stress yese nanyorire nkamotebia ayenchungwe akana komboli akanya komboli nkamokani tinje yani timotebeti one kerachite kungoyia tolenchera kogenda kana komboli rio kalio akina baroshe nga ubongo ntoli kirete kiri ono nera kuna komboli nkateba tigamotebi igeko bakebe ngamotebi ibantebi mbwate cancer yani akamboli gatatu nga you have cancer gatatu ngamotebi ngakangira gantiga nyomba era akaira na guchimere nkalera ritukeli mutu okangati but nkayumna ne sauti yante binki okolera buno umuntu otabwati imani nkamote ngateba mambi onko ende meremo bona I need to pray entakere nsabe kabisa mambi yana bona achi akambuli no chunyare gukora emirimo kware gwake simyo tebe urwarite ko bwata matukari yo burwaire oe gutimoke nkamotebi yaya mbere nyumba na kolera mwana nderete tigaye ngende kaende emirimo nane mirimo maite nabo gwekongi busibwa barwire to guchukunya kolera barorenga nkoleruri bakobori you know nano ngekongi emirimo batieka na igeterende the charge na siorengeri tukere unabona amotebeti nga nje tindibuya igoto basikongi ni responsibility gekogera na etu information etalengengi ya igoro kamweresa batimba supported very much abantu abuna barabu lakini baga support biya and then umuga komento tachieti go discuss mangana mangi about it na ende bono akaba very supportive asa amatibabu ane na my brother in law neren survivor cancer kabere nere na ngakirite simi akangeni courage boni binte bibionse karabigo chamo katwaro moyuri ngaswa sama sabo kanyago saba seriously chi incheno mokatolike chi novena St. Rita ni the saint of the impossible wana ngaro sabaro chi novena kera na akolite novena ye na etu revelation gete bueno I don't know gusuburu irubo bwari connected na uchawi because ya revelation na etu yarenga
connected na mang'ana ya giza but rende kuruga abwe gento nchemanyete kera nachite gokorerwa operation naro ebinto mbiabete bikong because kera gwachire so munyagitari umaete mba gokora operation more than what bara bwenete gokora rituko rituko ndi abolete bagante bachikonga gochi December na inche nchigwa kesa ribono mutinyiki uyu June bacha goteka December nchigwa kesa kimbwate knowledge ya nyagitari muna cancer ge ko multiply every day the moment kwa manyire na stress yako hano inchigote menye no boruiro bo amitinye yonsi nibongo kunkabate binje tindi ko ira itukeli moko ngali appointment ritukelio muga konenera kwenda alinga go change appointment ya because na kwenda ko kole surgery but yakaenda go change okobe yani bono yabeire emergency ngabate itiga moire tanyoru appointment but inche tindiko enda na tariki echi ya December ni maitenga nyasawa nengo korali gintu ane kere na alingi appointment yeyu baga kisimi bagante inga nyasawa uri ogo saba nabo okolira mangana bono umuntu uchire go cancel appointment yae bono twakubekire mutienyuki anda ngateba we my God is able nkago karo nkabate bisawa nkaenda bono nkaba positive lakini rende throughout ngo sabana alingi sana nkalira nyasaye nkamotebi noroche ninje ntegemeire se familieli tatambweni bono litukolia operation because surgery na chakirete operation na chakirete ngamaya gocha kimo ngamanya gokora radiation kerero na chito gokoleru surgery kera na bogete umuga kominto nchego nyomire no mu America agantebi umunyagitari gateba taruchikende bono nkamana kwebolia bado okorero surgery lakini munyagitari taruchikende after yiba nkole taruch bono nabokire kuruisa maliogo agantebi eba konyana tebi unga gokoboko metengo ku explain ribare kiregento kera to konyoro boroire bwabeire obonene to kora open surgery to koyugurenda yonsi so that you boroire nto spill varusi obobebwensi lakini to konyora boroboke to korera robotic surgery wana nkamenya gandu gokoboke kera koreira open surgery no konyora kubekire bandage yanene kera nabogete na igwete ngani bandage bono mboire ngachigokuna nkaibune ba kama yaba igora kamanyanga banyigoire bono yakera gontenga mbarochikende ndi banyigura turuchiene bandage imbekire lakini tiniko matebi kende ngirete uroche na rengo kuchesa ngo yani no kondemia mbati akanga chibichechu bamwete chiebinte bibaruseti na kiango ngakira sorry after mambiaye bono muga kuminta kaenda nyumba bono iri maragoba mambiaye umunyagitari agacha okontebi kurwari ita ngo charo chako chepi umuroiro enaki agendrete pole gantebi ntorochi kende nkapora morochi kende rende ona lakini nchege ntona namuiranireti namutebeti nasabete mono antebano tukubeke byara byitu ya twairire chistampe ichi tu another lab bachikorora machikweneke nabo gusiba macha no kra baira chi kurende chi after 2 weeks kana chi te clinic kanyora baretira machibu bagantebi ebinto biri byonse baruseti bankorete toto hysterectomy yani yu minute banduseti rirara moli chi fallopian tube chi ovary ni chi some lymph nodes around but ese binto byonse baruseti it's only one spot ese uterus yarorekanete ngana likanse ko chibuchaka bono liri na tabeti unga stage 2 yarenge na inde bono mitinye yarachire ikaira na back to stage 1 you know rolling a breakthrough yani nkaboli munyagitari bono rende aja nere ngokora matibabu ayande
omunyagitari agantebi mbuya okore onsi kana indi tibocha gukuiranira Nsengencho cells njara kaneta. chionke but kora atake tokora still it will be okay. I want to choose it. Ngachoose nkore nkalikeru kimo 8 kimos nande no twarenge no mugako minto kera bantebeti kimo 8 kera nachikokora ya 6 nkamanya koboli bungankire ro mu planet gokora no mugako kababoli aseki kende nkeyonkoroga ngende nyomba ntimoke bantebi litukolia olio mwelio nkamaboli litukolia mwelio no nimbwate ibere bado ngaya yale yena ero yo mwelio kanda koboli mugako minto chikimwire ngamunyagitari atebete 8 nkamatebi andoligereria computer bia otebe 6 tebi utagatoka koramo kamatebi aya nje natebeti 8 bagantebi aya munyagitari aligete 6 but inje nkarora nebikone bindi nainde byabete because I think nyanyasa oroche ngana akobweniri njonya ochandero mubero because kimo nenkongu kimo ego gukora pi matibabu cancer kimo nero the worst biamono asengenje biro igobono ndi asengenjo chisiminta ite kubugore ndoche producer wante chinse chigendete kominyoka ibono igo aze kimo gabuno wate betunga now you are cancer free kana boko na kora to radiation after radiation kabagi ngwande clinic every 3 months bono igare kwenda every 6 months bono nekero kwenda every clinic ngogopima bale barore inobwate tuma markers kya ochia yani tuma markers na kichiri that's a test go determine go say nobwate cancer or no so it has been normal. Biamono sana biamono ke mando chichideke chigendete komnyoko murire bwensoko ebire bigango kwari bagakira ndoche nga tayari bangere gwaka chisime no burigereri bari bagendete kubwati umurubirio kwa enchira ya makene 0788666663 nere namba ite studio ekarendo gwake sime ndo chanda nene kingana kigaki ngore disio radio girie TV yao gososkare na ituranya ko batokuigwana na ebiro tubwate bike sana naende tonyare ko batokumanya ngambo semiki kwanyarire ko bagokonyora kurwa Jackie elo Ensoko TV iyo ekrekananga nigo ya mincho iringo kwari bagwa kesi migwetera 0788666663 nere namba itu studio karotore chidaika chala la salama ina kinga kwa ira ni radio giria ori TV inse na rituranya ko batoko igwana Ensoko TV werebia ningoyega hello ekrekananga ya kubutokeire hello Jasper, wairire? Wairire mwana wina? Wairire bia? Ngone lio magani? Oigure. Nyasai no mwanene na andi nyasai na agendere kumorra kanira. Umugano ino yugo wejani yo mwanene Mungu yuko. Mbia mono sana. Hello, Ensoko TV? Hello? Yes, ngo tu kwa nere. Ekora kana network yao ni gere inse no kwa nene rio gyake. Wertani yo. Umurizie yanja. Gake rio giri aurire inse. Hello. Ensoko wairire? Hello. Ningoyo iga. Hello. Ningo igwete? Akimada wairire? Wairire bia mami. Kwana ya magani oyo. Magani kwa kwanega. Oitabire. Otote bidibula arwarte mechale yose aitirete kunyatra nyoro mwana mwiso na eta kanyola bano mwana usina bali gaba gaba. Ngukwiranira are ningo to kwana nere. Sara. Kurwara ri Sara. Kuruma kwao. Mbia mono Sara. Ngukwiranira are ribori erio. Ensoko TV wairire bia? Hello. Yes. Hello. Yeah. Hello. Wairire bia ningo yoga. Yo baka na nyasai no mwanene. Kara kwana na kyokoro gunga yuwa kakoro. Hello. Ekara ko swa to tebi nga yuwa kakoro na rietari yawa alafu magu kwa na comment yao. Okay, in France mautimo kwa. Kuruma kwa.
Francis ya magosa ubegete ogiriere iri TV na kitari kuigwanira. Hello. No mwana ndoki kwa ya center. Umwana kuru ya center? Ya tare. Aha. Kega ndanda tawe ya mana tini ya magani yo tira. Bana ege ndongera kwanira kumpaka naro de practice ege ndekia saka mwana tane ngo almost 13 years. Omwano. Omwana getega ekirani asegete pindu watorerie tango nyabatagara bare. Nababo yato mutando yo arabo yato sapo kansa. Ana karatu ara sapo kansa ina barwa terreto ndoche nababo yatabana mpaka babere buya ya. Mbiamano. Ono kega ndanda tawe oba na nyaro ko asoma gadi. Eri na akara ko igure bobe na bo mosaja na bo mosubati akara ko igure bobe. Yandora ara rigera ri tanga ni ari na komo chanjo yongi kwanyo. Asante. Kotara nyandari. Asante. Aha. Eno ko achinga abakenya bade bategara de basatu mo yategara te. Bobo ira bonde bwate kuno motungu kwata. Nakwanda korani chipana to gandora boli kuna ora lingoli kwa. Eri ndo nyunga mojando yo omanye ko chipana doji. Mbiamano. Mojando to bwate no linga. Na igule bobe wamenya bakwa wala chipana to kwa bakwa wala microphone kwanyaranga kwa umishiromo oyo kwale ko jabo tikoni yakiti atanya gitari. Asante. Asante sana, asante sana. Sisi menibere ngubugurire nditogendere tukore. Hello ensoko boirire. Nsoko TV. Ni ngoyo iga. Yakuru video ni? Aha. Kuru naro windwaru. Asante sana. Karibu sana. Nje ngote mu mugeni uyo. Nyasa mukonye. Nanda ndio sema nyasa no mugwenia. Asante. Asante sana Gideon. Hello ensoko TV. Hello. No nyugwete. Hello. Baba kwa narendekero yasoire. Na kiwana wairire. Wairire bya ni ngoyo igakurwarari. Esta nyakangi koruboruma. Nanga tabambi amarasinge njoyo musubati oyo. Oruro bosemi obuya. Ada singe ntege ne nyasaye na kinyasa mokonyera. Mbiamono. Mbiamono Esther gakina gwikiraga bumurigire bwa nsoko ngusabanga tutige kubugura kisemi esenge nchondo cye kisemi ni gomogendete kwa kasobonge tigangitire chi message kira sensemo ya Facebook mungwana nara ukuru kwa Dennis kirandi Dennis omosoriboge susu agotanga ni gagendete kubwati umuroberi kuruchinsemo cha Nakuru City Salams Club nabo igo bana baske baso agoteba ni gare kurwa chinsemo cha Doa Katal agotebanga ensoko TV boroso omugusi areme yo moroberi Beatrice Omagwa from Oyugi agoteba ni gagendete kubwati umuroberi ya senchira yobo ikirano nabo igo Charles Rwanga agotebanga nigo agendete konyora omoroberi yiga satebere ni gare na boigo na mukae pamoja so iria mashabiki anda mange na kamama Sylvia Kurwanya Nchogu Monyeriro agoteba ni gare me yo moroberi na Samuel Omo Science ni gagotebanga nigo akunyo bwata kuruchinsemo cyanya boterere bondonya agotebanga omoroberi ni goro oibwo bosemi banyorro bosemi krona endengo gosaba murigererie mbuyamono sana ase bari mogendete gwaka chisimi tingo chikonyara kubuguru chisimi chindo musubate na robori ngana ke ari bori ndirabori na moigwa gwashituka nyoro mwana nare konyora mwana because bandu setirira ramori lakini nje ama mother of many na my social media handles Jackster mother of many bono nje na ledira abana bange muna kwaigwa na ledira abamu muruminto na ledira abaminto na ledira abaswati baminto so nje ngina abange kwegure babonyare kubaga kwiranerio gotebire na noberere na bwate umurubiri ne gagendete korera abana abange jake asengenchi ebiro ni maito mugano no monene no ne chisimi cha kiruga iga bantu bagendete kunyamba mbaga nitsana lakini nche ndigiri baga naende nkwarike gosengo tarire tunyo kora senchera yobwagare engana yaho yo mwari guchaso mugusi okurigireti obutko bwabono iga nererie yiga nchege ntona tebi mugusi ondigerereti
abantu abange bakwenda social media barigereria abantu gose bagotenga bari bosa bari getirianda bari gotema kurigereria bategerero obosemia muno boiga bwa bono kero omonto kwaigure bobe genda nyagitari naende genda nyagitari enene tiga tutige kwenda nyagitari obo bakonyo gwachire limo kwaigure mobere turi go change genda nyagitari enene opimwe kuringana yani ukirani bumna yani community monta ende nyagitari atige kwenda agura bondetera irane agende because na boko bone no moture arogwa na be dispensary ngupima bari oende ogure chintetere echo na endo ibunga timpoeti gende nyagitari ende nene because banorore gosomo tu gwatiri gosene wiki engima afadhali ogende nyagitari ene bamanye ngumotu yogo gwati inki kerabe meningitis na tumo kabwata somo tu gosenki mbiya ko pimwa kobwa gochako yani onya kwa guchintetere chiga chinke gwapo akwairana mwisho chagotebunga nkanso bwate gose stage 4 gose ya ikirase tabweneke bono gabu ntokunyara gogokonya bia mono baba bia mono kimo murigere bwensoko obuno bosemi obuya kimo somusubati Jacqueline Moramu kayanyare kobaga kubwatu kubutko bwarero kero kende nga aeni gogendete kwitira obokongu buno bwiga babantu mbarororo buno tugukwana igari getyo murubiri yigani gabwate kansa yani tabwati gosemerera abandi bagotebanga incenganye teritkurire monena kondangiri turumugano yego Jacqueline kwigurenga okosemeri nkorororo oborere bwa kansa nkobwena buri gento gukora gendera kubwatia amachiko gendera gutumia amariogo naende onsi naboigo ni ndagira nero nyare kuba gukurigirira ndagira ukuri naende saidi ya yote obuchi amasabo njaki ogotebirige ganiga ari gusaba butko na mugaso nonekera ari gupimwa agatebi nga kansa teyo naino kwigena kwanenga kwanyare kuba gukonyoro bosemi uburanyare kuba bogokonya wikanande ebiro bindi ngo gusabiro gende gutwara oburigererio buya iretariane Linet Nyambane.